Kunyanzeleke ukuba kubizwe amapolisa azokulungisa le meko nebe imaqongo. La mahashe ebekhutshwe ngenkani ade abuyela ekhaya. Olu qhankqalazo lubangelwe kukugxothwa komsebenzi otyholwa ngokuhlaba ihashe nokungafiki kweemali ze-UIF. They arrived here last night. They're not happy. Number 13 on the UIF card says absconded. You absconded. They want us to circle number 4. Dismissed. We never dismissed anybody. We never fired anybody. We never dismissed anybody. We never chased anybody. They decided to stay away. Abaqhankqalazi bathi ababulalanga hashe namhlanje. Nalo msebenzi wagxothwayo ngoFebruwari wadlelwa indlala kuba wayengazimiselanga ukuhlaba ihashe exeshikweni eliceba ladlokova lahlatywa sisitshetshe. Siyile pha siyile izolo elinye esise eland labor sisisa i-UI 19 kanti yena usirobhile zi-UI 13 eza. That means uthi la 13 siziphumele pha akasixothanga. uMcGraw ufumene umyalelo wenkundla ethintela abaqhankqalazi bangayibeki imicondo yabo kule ndawo. NginguThabo Daniels eBhayi.